Perlu perjuangan ekstra. Itulah upaya menghadirkan sebuah buku yang bernuansa sejarah IGRA Jawa Barat. Bagaimana tidak, banyak data primer atau sekunder yang tidak mudah digali. Karenanya, diperlukan ikhtiar yang sungguh-sungguh, tidak hanya dalam upaya menggalinya, tapi juga diperlukan kesediaan waktu, tenaga, pikiran, bahkan lainnya. Namun, lebih dari itu semua, yang sangat mendasar adalah kemauan untuk merenda sejarah IGRA Jawa Barat dalam narasi tertulis yang bisa dinikmati oleh berbagai kalangan, terutama para fungsionaris IGRA se-Jawa Barat, guru-guru RA, bahkan dari anasir pemerintah, wabil khusus Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat. Sebuah harapan, kehadiran buku historis IGRA Jawa Barat dapat menginspirasi pengurus-pengurus wilayah lainnya di Nusantara ini untuk menghadirkan potret perjalanan yang penuh perjuangan. Agar seluruh elemen masyarakat Indonesia kian mengenal jati diri IGRA dan akhirnya menaruh kepercayaannya kepada RA untuk mengamanahkan putra-putrinya yang berusia dini. Buku ini mengurai perjalanan proses berdirinya IGRA Jawa Barat. Penuh liku, ada grafik spirit, naik turun, dan dinamika. Juga, buku ini menginformasikan periodisasi kepemimpinan IGRA Jawa Barat, terutama era 3 pemimpin peletak sejarah berdirinya IGRA. Tentu, tak lepas dari dinamika, gaya kepemimpinan, dan sejumlah kendala teknis dan non-teknis, terutama dalam mensosialisasikan keberadaan IGRA di sekitar daerah Parahyangan dan akhirnya ke seluruh bumi Sangkuriang ini. Kepemimpinan selanjutnya insya Allah akan dihadirkan lagi sebagai estafeta kepemimpinan yang berperan cukup bagus, yaitu memelihara dan mengembangkan dari ketiga pewaris pendahulunya. Seperti yang terurai dalam buku IGRA dan Jati Diri, rekam jejak perjalanan ini sebelum berdiri IGRA di seluruh Indonesia diawali dengan berdirinya IGRA Jawa Barat, yang kemudian tumbuh kembang dari bumi Sangkuriang menuju Nusantara. Alhamdulillah, IGRA kini ada di seluruh negeri ini, setidaknya ada di setiap provinsi. Tunas sejarah berdirinya IGRA Jawa Barat inilah yang layak kita angkat sebagai dokumen sejarah, layak dicermati, dan karenanya layak kita angkat dalam narasi yang bernama buku. Buku yang ada di hadapan pembaca ini dimaksudkan untuk memotivasi para guru RA dalam menjalankan organisasi IGRA, sekaligus menambah kecintaannya pada organisasi IGRA, juga untuk menambah wawasan para guru RA dalam bidang keorganisasian. Melalui buku sejarah ini, organisasi IGRA tersosialisasi dengan efektif, sehingga dapat terbangun silaturahim yang semakin erat di antara para pengurus dan anggota IGRA. Akhir kata, perlu ditegaskan, tiada gading yang tak retak. Buku ini tentu tak luput dari kekurangan, baik dari sisi kegiatan ataupun sejumlah tokoh yang tak tertulis namanya dalam buku ini. Untuk itu, hanya ada satu kata yang pantas dan wajib diutarakan. Mohon dibukakan pintu maaf. Tak lupa disampaikan terima kasih yang mendalam kepada semua pihak yang telah ikut serta menyukseskan penerbitan buku bersejarah ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap mengukirkan semua pihak yang telah berjasa sebagai amal soleh. Kami sampaikan pula ucapan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya kepada Kepala Kantor Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat, Bapak Dr. Kiai Haji Adib Muhammad MAG, dan Kepala Bidang Pendidikan Madrasah Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat, Bapak Dr. Yusuf Umar MPD, yang begitu besar dukungannya terhadap IGRA. Jazakumullah khairul jaza. It takes an extra fight. This is an effort to present a book that has the history of West Java IGRA. How not? A lot of primary or secondary data is not easy to dig-all. Therefore, it takes a serious effort, not only in an effort to dig it, but also requires a willingness of time, energy, thoughts, and even others. But more than that, what is very basic is the willingness to crochet the history of West Java IGRA in a written narrative
that can be enjoyed by various circles, especially functionaries West Java IGRA, Road to Atfal teachers, even from government officials, wabil khusus Ministry of Religion Affairs of West Java. I hope the present of the historical book West Java IGRA inspires other regional administrators in the archipelago to present a portrait of struggle. In order, all elements of Indonesian society are increasingly familiar with the identity of IGRA and finally put their trust in Rodoto Atfal to comfort his early son and daughters. The book described the journey of West Java IGRA standing process, full of twists, their spirit charge, ups and downs and dynamics. Also, this book informs the periodization of West Java IGRA leadership, especially the era of the three leaders of the IGRA history. Of course, it can be separated from the dynamics, leadership style, and a number of technical and non-technical constraints, especially in socializing the existence of West Java IGRA around the Parahyangan and area throughout in Bumi Sangkuriang. The next leadership, inshallah, will be presented again as a leadership estafeta that plays a fairly good role, namely maintaining and developing from the three heirs of this predecessor. As stated in the book IGRA and Jati Diri, track record of this journey before the establishment of IGRA throughout Indonesia began with the establishment of IGRA West Java province, which then grows up from Bumi Sangkuriang to Nusantara. Alhamdulillah, IGRA now exists around this country, at least in every province. The historical shoots of the establishment of IGRA West Java is what we deserve to live as a historical document. It is worth observing and therefore worth lifting in a narrative called the book. The book in front of readers is intended to motivate RA teachers in running the IGRA organization, while adding to their love for IGRA organization. Also to add insight to RA teachers in the field of organization. Through this history book, IGRA organization are effectively socialized so that they can be awakened. Silaturahim is getting closer among the IGRA's administrator and member. Finally, it should be asserted, there is tiada gading yang tak retak. This book certainly does not escape from shortcomings in terms of activities or a number of figures that are not written his name in this book. For that, there is only one word that is appropriate and must be said. Please open the door of forgiveness. Do not forget to express deep gratitude to all those who have participated in the success of the publication of this history book. May Allah subhanahu wa ta'ala keep carving out all those who have contributed as charity. We also convey our highest gratitude and appreciation to the head of the office, the Ministry of Religion Affairs of West Java Province, Mr. Dr. Kiai Haji Adib Muhammad MAG, and head of Madrasah Education of the Ministry of Religion Affairs of West Java Province, Mr. Dr. Yusuf Umar MPD, who was so supportive of IGRA. Jazakumullah khairul jaza. الاحتياج إلى جهد إضافي. هذا جهد لتقديم كتاب له تاريخ إجرا جاوا الغربية. كيف يحدث ذلك؟ ليس من السهل استخراج العديد من البيانات الأولية أو الثانوية، لذلك هناك حاجة إلى جهود جادة، ليس فقط في محاولة لاستكشاف الأمر، ولكن أيضا توفر الوقت والطاقة والأفكار وغيرها. وأكثر من ذلك، ما هو أساسي للغاية وهو الرغبة في كتابة تاريخ إجرا جاوا الغربية في سرد مكتوب يمكن أن تتمتع به مجموعات مختلفة، وخاصة موظفو إجرا في جميع أنحاء جاوا الغربية ومعلمي روضة الأطفال، وحتى من العناصر الحكومية منها وزارة الشؤون الدينية بجاوا الغربية. ومن المأمول أن يؤدي وجود كتاب تاريخ إجرا جاوا الغربية إلى إلهام المسؤولين الإقليميين الآخرين في نوسانترا لتقديم صورة لرحلة مليئة بالجهد، بحيث تشبه جميع عناصر المجتمع الإندونيسي على دراية متزايدة بهوية إجرا، ويضعون ثقتهم في أن يعهدوا بأطفاله الصغار إلى روضة الأطفال. يصف هذا الكتاب رحلة عملية في إنشاء إجرا جاوا الغربية
أنها مليئة بالمنعطفات، وهناك رسم بيان للروح، الصعود والهبوط والديناميكيات. ويعلم هذا الكتاب فترة قيادة إجرا في جاوا الغربية، وخاصة عصر القادة الثلاثة الذين صنعوا تاريخ إنشاء إجرا. ولا يمكن فصل القادة الثلاثة عن الديناميكيات وأسلوب القيادة وعدد من العوامل الفنية وغير الفنية، لا سيما في التنشئة الاجتماعية لوجود إجرا. حول منطقة باريهيانغان وجميع أنحاء أرض سانكوريانغ، والقيادة القادمة ستلعب دورا جيدا إن شاء الله، وهي الحفاظ على قدوة حسنة من القادة الثلاثة السابقة وتقودها إلى ما هو الأحسن. وقد وضح كتاب إجرا dan Jati Diri rekam jejak perjalanan أنه بدأ إنشاء إجرا جوا الغربية قبل أن تنشأ إجرا في جميع أنحاء إندونيسيا، والتي تطورت بعد ذلك من بومي سانكوريانغ إلى نوسانترا. تستحق هذه النشأة التاريخية لتأسيس إجرا جوا الغربية أن يتم توثيقها التاريخي في كتاب. يهدف هذا الكتاب إلى تحفيز معلم روضة الأطفال في إدارة منظمة إجرا، وزيادة حبهم لمنظمة إجرا، وزيادة معرفة معلم روضة الأطفال في المجال التنظيمي. ويهدف هذا الكتاب أيضا إلى بناء صداقة أوثق بين مدير وأعضاء إجرا. وأخيرا، tiada gading yang tak retak. فنعتذر لأن في هذا الكتاب لا يخلو من أوجه القصور، سواء من حيث الأنشطة وعدد من الشخصيات التي لم تكتب أسماؤهم. ونشكر لكل من ساهم في إنجاح إصدار هذا الكتاب التاريخي، والله يجازيهم خير الجزاء، وأن يجعل الله تلك المساهمة في ميزان حسناتهم. ونعرب عن امتناننا وأعلى تقدير لرئيس مكتب وزارة الشؤون الدينية بجاوا الغربية، السيد الدكتور الكياي الحاج أديب محمد الماجستير، ورئيس قسم التعليم في المدرسة الدينية بجاوا الغربية، السيد الدكتور يوسف عمر الماجستير، ولهما دعم كبير لإجرا. جزاكم الله خير الجزاء.